Asok était un village enveloppé de mystères. Niché entre les collines rouges et les bras sinueux du fleuve Ntem, il vivait au rythme de la nature, des saisons, et des traditions transmises par les anciens. Ici, chaque arbre avait une mémoire, chaque pierre un nom. Mais au centre de toutes les croyances, il y avait le fleuve. Sacré. Interdit au coucher du soleil. On disait que l'eau parlait. Que les esprits s'y cachaient. Que des créatures, mi-femmes mi-poissons, y vivaient et séduisaient les hommes pour les entraîner vers les profondeurs. Les enfants frissonnaient en écoutant les contes autour du feu. Les adultes détournaient les yeux lorsqu'ils passaient près des berges. Mais Kwedi, lui, écoutait. Fils du maître forgeron, Kwedi avait hérité du feu. Son père Emba faisait chanter le métal, domptait les étincelles, forgeait les outils et les armes qui faisaient la fierté du village. Kwedi, lui, maîtrisait l'art de la forge mais rêvait d'autre chose. Son regard se perdait souvent vers le fleuve, comme attiré par un appel muet. Il n'était pas comme les autres jeunes hommes d'Asok. Là où ses frères chassaient la gloire, lui cherchait la beauté. Là où les autres voyaient le danger, lui cherchait la vérité. On le respectait pour son silence, mais on se méfiait de sa solitude. On disait qu'il parlait aux pierres. Qu'il chantait seul au bord de l'eau. On disait surtout qu'il avait l'âme ailleurs. C'était un soir de pleine lune. Une nuit chaude, moite, où les tambours du village s'étaient tus plus tôt que d'habitude. Kwedi, comme souvent, s'éloigna vers le fleuve. Les lucioles dansaient comme des étoiles tombées, et l'eau brillait comme un miroir vivant. Il s'assit sur une pierre plate, en silence. Il ne pêchait pas, ne priait pas. Il écoutait. Et ce fut là qu'il l'entendit. Une mélodie, d'abord lointaine, puis plus proche. Un chant qui n'avait rien d'humain. Fluide, envoûtant, profond. Il se leva doucement, s'avança vers l'eau. « Tu n'as pas peur ?» dit une voix douce. Il sursauta. Sur la surface du fleuve, à quelques mètres de lui, flottait une silhouette. Une femme, d'une beauté troublante. Sa peau luisait d'un éclat nacré, ses cheveux coulaient comme de l'encre noire, et ses yeux étaient des abîmes. « Je devrais, répondit-il. Elle sourit. « Je suis Maniet. La fille du fleuve. On dit que j'ensorcelle les hommes. Que je les attire vers la mort. Et que dis-tu, toi? Que j'ai été femme avant d'être légende. Que j'ai aimé, perdu, et fui la haine des hommes. » Il s'assit de nouveau. « Alors chante encore. » Et elle chanta. Pas pour l'attirer. Pas pour le noyer. Pour exister. Dès lors, chaque nuit, Kwedi revint. Ils ne se touchaient pas au début. Ils se parlaient, d'une rive à l'autre, les pieds dans l'eau pour lui, la queue flottante pour elle. Maniet lui raconta l'histoire de son peuple. Les sirènes d'Afrique, jadis célébrées, aujourd'hui craintes. Gardiennes des eaux, protectrices des secrets. Elle lui parla des mondes sous-marins, des champs oubliés, des esprits engloutis. Kwedi, en retour, lui parla du feu, du martèlement du métal, du goût du manioc grillé, de la tristesse de sa mère morte trop tôt, de son père enfermé dans ses coutumes. Il lui raconta ses rêves, voyager, apprendre, aimer librement. Peu à peu, il lui offrit son cœur sans le dire. Et elle lui donna son monde. Une nuit, il s'approcha trop près. Elle posa sa main sur la sienne. « Si tu m'aimes, murmura-t-elle, tu dois savoir qu'il n'y aura ni maison, ni enfant, ni vieillesse partagée. Je ne peux pas vivre sur la terre. Et moi, je ne peux respirer sous l'eau. » Ils se regardèrent. « Alors aimons-nous ici, entre deux mondes. » Mais le bonheur, quand il est interdit, attire toujours les regards. Un jeune du village, Dibala, jaloux de Kwedi, le suivit un soir. Il vit le contact. Les caresses. Le baiser furtif. Il courut le dire au chef. Le lendemain, les tambours de l'alerte battirent. On convoqua Kwedi. Il ne nia pas. J'ai rencontré une créature. Oui. Une sirène. Mais elle n'est pas un démon. Elle est plus humaine que bien des hommes ici. Le chef frappa la terre de son bâton. Tu as brisé l'interdit sacré. Tu as souillé ton sang avec un esprit. Tu mets en péril l'équilibre entre les vivants et les esprits.
Les anciens décidèrent. Quedi serait isolé. Et une expédition serait lancée pour capturer ou chasser la sirène. Quedi s'échappa la nuit. Il courut jusqu'au fleuve. Il appela Magnet. Il cria son nom, jusqu'à en perdre la voix. Elle apparut, épuisée, pâle. Ils viennent pour toi. Tu dois fuir. Elle secoua la tête. Ils ne comprendront jamais. Je partirai. Mais promets-moi une chose. Tout ce que tu veux. Elle sortit de l'eau, posa un coquillage contre sa poitrine, et le lui tendit. Garde-le. Il contient une part de moi. Si un jour ton cœur te semble vide, écoute-le. Je serai là. Ils s'embrassèrent. Longuement. Doucement. Puis elle disparut dans les profondeurs. Quedi tomba à genoux. Et le fleuve redevint muet. Les années passèrent. Quedi ne parla plus de Magnet. Il forgeait. Soignait. Transmettait. Mais les enfants venaient souvent le voir pour écouter ses histoires. Et il leur parlait d'une princesse des eaux. D'un amour qui ne connaît ni race, ni forme, ni frontière. Un jour, une jeune fille du village se noya dans le fleuve. On la crut perdue. Mais elle revint, indemne. Une femme aux cheveux noirs m'a portée. Elle m'a caressé la joue. Elle avait une queue dorée. Le village frissonna. Le chef fit silence. Et pour la première fois depuis longtemps, on ne parla pas de malédiction. On parla de miracle. Aujourd'hui, quand la lune est pleine, certains disent qu'on peut voir une silhouette d'homme assis près du fleuve, un coquillage contre le cœur. D'autres jurent avoir vu une nageoire briller dans l'eau. On ne sait pas si c'est un rêve. Ou une mémoire. Mais ceux qui écoutent bien entendent parfois, dans le courant du fleuve, un chant doux. Un chant d'amour. Un chant d'éternité.